Dingo n'avait pas d'autre choix. Il devait dire la vérité. À l'extérieur de la tente de Mélopée, on se posait beaucoup de questions sur l'attitude de Justicia. Des larmes coulaient sur son visage lorsqu'elle partit à toute vitesse. Que s'était-il passé? La reine Astéria décida de s'approcher de la tente. Qu'allait-elle y découvrir? « Cache-toi sous mon lit, tu attendras la nuit pour sortir du village », ordonna Mélopée. « Non, je n'en ai aucune envie. Écoute, je suis le frère jumeau du prince de Vanna. N'importe quoi. Si, je te le jure, c'est la réalité. Justicia a un voisin sur Terre qui se nomme Alan. C'est aussi le prince de Vanna. Vu qu'il ne peut pas être dans deux mondes à la fois à cause de ses fonctions, il m'est arrivé à plusieurs reprises de le remplacer comme je suis son frère jumeau. Il m'était hors de question d'oublier Britannia pour lui ou de t'oublier toi. Alors, nous avons trouvé cet accord. Tu plaisantes, j'espère. Non, mais j'aimerais que tu me passes une serviette. Je n'ai aucune envie de me retrouver à poil devant la reine Astéria et de laisser Justicia s'enfuir dans cet état. J'ai pour mission de la protéger, rappela-t-il. Votre mission vient de s'achever, invoqua la reine. Elle fit une apparition soudaine dans son dos, en prenant plaisir à lorgner ses fesses rebondies et musclées. Mélopée lança une serviette qui permit à Dingo de cacher ce qu'il avait de plus intime. « J'en ai vu d'autres avant les vôtres », laissa échapper la reine. « En tant que chat, cela ne me dérange pas, mais en étant redevenu humain, ça le devient. Ah, les hommes sont tellement complexes. Que faites-vous ici? Comment êtes-vous arrivé là ?» invoqua-t-elle à l'égard de Dingo, en ignorant sa précédente remarque. « Je vais tout vous expliquer », s'empressa de dire Mélopée. « Aucun homme n'a le droit de pénétrer dans cette tribu sous peine de mort, rappela la reine des Amazones. « Ni vous, prince de Vanna, ajouta-t-elle. En entendant ces paroles, Mélopée comprit que Dingo disait vrai sur sa réelle identité. Pourquoi avait-il caché son rôle dans la famille royale de Vanna? Le reniait-il? « Je ne suis pas le prince, rétorqua Dingo. Je suis son frère jumeau. Mais vous m'avez connu sous la forme du petit chat Dingo. »« Pardon ?» demanda la reine Astéria. « J'ai réalisé un breuvage, » affirma Mélopée. « Pourquoi as-tu fait cela ?» s'étonna la reine. « Souvenez-vous, avant d'arriver dans cette tribu, j'étais désespéré. J'avais perdu l'homme que j'aimais plus que tout. Il avait disparu de ma vie sans que j'aie la moindre explication. Il s'est révélé que je l'ai retrouvé. On l'a métamorphosé sous la forme de Dingo, le petit chat de Justicia. Parce qu'il t'a trompé. Seule une fée peut réaliser un tel sortilège dans le monde de Britannia. Le monde des Amazones, c'est cela, rétorqua Astéria. Effectivement, mais cette potion m'a prouvé qu'il ne m'avait pas trahi. Émeric a été victime d'un mauvais sort, dont il ignore certainement l'existence, affirma la jeune femme. Pauvre sotte, lâcha Astéria. Tu connais nos lois. Qu'il soit fidèle ou pas, ce jeune homme doit mourir. Non, laissez-le partir, supplia Mélopée en se posant devant son amant. Ma vie m'apporte peu, reine, objecta Émeric. Moi, ce qui m'inquiète, c'est Justicia. J'aimerais bien pouvoir la rattraper avant qu'on ne lui fasse du tort. Elle ne s'est pas donné autant de mal pour mettre en péril tous les royaumes. Effectivement. Apprendre que Britannia verrait sa fin pour une histoire de fesses serait pitoyable, avoua la reine. Avait-elle rétorqué cette dernière phrase sous le ton de l'humour? Le jeune homme la vit prendre une grande respiration. Quel bonheur de ne plus avoir à parler avec cette langue de chat. La reine Astéria réfléchissait. Soudainement, elle déclara une formule qui permit à Émeric d'être vêtu, en quelques secondes, comme un prince issu du royaume de Vanna. « Partez tout de suite, avant que je ne change d'avis. Et sauvez Justicia, ordonna-t-elle.